Иаҳзаанагозеи иааиуа 2017-тәи арбаӷь ҟаԥшь ашықәс? Ари азҵаара ықәзмыргыло маҷҩуп, зегь гәыӷуеит иманшәалахап ҳәа. Иааиуа ашықәс ҿыц асимвол хада лассы-лассы иуԥылоит адәқьанқәеи аџьармыкьақәеи рҿы. Ауааԥсырагьы ари асимвол зныԥшуа ахәмарга цырак иадамхаргьы, рыԥсы азырхиаразы иаархәоит. Китаитәи амзара агәра угозар, иааиуа ашықәс иҭышәынтәалоу аизҳазыӷьареи аманшәалареи зцу шықәсхоит, адунеи зегьы азы культуратәи, политикатәи хҭысла ибеиахо аамҭахоит. Аԥсыӡқәа ракәзар, аҳҭнықалақь агәҭа игылоуп Аԥсны аԥсыӡ хада хәмарга хкыла ирхианы. Ирацәаҩуп хәыҷи-дуи уи иадгыланы зфотосахьақәа ҭызхуа. Аԥсыӡқәа хкы рацәала дарбанзаалак игәы иақәшәо ахәаҩцәа рзы иаагоуп аџьармыкьеи адәқьанқәеи рҿгьы. Сынтәагьы ҵыԥх еиԥш азин ыҟам зыԥсы ҭоу аԥсыӡ аԥҟара, аҭира. Убас шакәугьы ирацәоуп убла хызкуа аԥсыӡқәа, ауааԥсырагьы уажәнатә иаахәаны иргоит, заа ирхианы рыҩнқәа рҿы идыргыларц. Иаласхит Смота изыҳәан. Смота ланшәак ихьӡуп. Иара изыноуп зегьы, зегь зҳамоу, аиолка, аигрушкақәа, ахәмаргақәа, асы ур. Ҳгәалаҟазаара бзиахоит зынӡас. Ҳхәыҷқәа асы рымбаӡац, ихәыҷқәоуп. Агәабзиара рыдысныҳәалоит Аԥсны иаақәынхоз зегьы. Уахьынаԥшлак адәқьанқәеи анаплакқәеи рвитринақәа дырԥшӡоит ашықәс ҿыц аныҳәа ду шааигәахо узырдыруа ахәмаргақәеи егьырҭ аныҳәа асимволқәеи рыла. Ауаа ргәалаҟазаара бзиоуп. Иалырхуеит ашықәс ҿыц азыҳәан аҳамҭақәа, рыгәқәа хыҭ-хыҭуа, зегьы ирхадароу ашықәс ҿыц аныҳәа иазыԥшуп. Игәыӷуеит ашықәс ҿыц ауха ргәы иҭаркуа, ргәазыҳәарақәа зегьы нагӡахап ҳәа. Наала Акаҩԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.